Selamat sejahtera, kami dari kumpulan 5 ingin membentangkan tentang kesenian tradisional Indonesia di Pulau Jawa Tengah. Nama saya Sun Jingsing. Ahli kumpulan saya adalah Isini Mustaqim bin Masli dan Falan Ain. Indonesia merupakan sebuah negara kepulauan yang mempunyai kekayaan budaya dan tradisional. Setiap provinsi atau wilayah di Indonesia mempunyai seni tradisionalnya sendiri. Indonesia terdiri daripada berbagai etnis seperti kaum Aceh, Batak, Minangkabau, Melayu, Bali, Ambon, Jawa, dan lain-lain. Mereka mempunyai agama yang berbeza seperti Islam, Kristen, Buddha, Hindu, Confucianism, dan lain-lain. Kesenian Indonesia banyak dipengaruhi oleh beberapa budaya, dan agama Hindu-Buddha mempunyai pengaruh yang terbesar terhadap kesenian Indonesia. Pulau Jawa merupakan sebuah pulau di Indonesia dan pulau terluas ke-13 di dunia. Terdapat 6 provinsi di Pulau Jawa, yaitu Jawa Barat, Jawa Timur, Jawa Tengah, Banten, dan 2 wilayah khusus yaitu Jakarta dan Yogyakarta. Pada masa dahulu, Jawa Tengah ialah pusat beberapa kerajaan Hindu-Buddha, Kesultanan Islam, pemerintahan kolonial Hindia Belanda, dan pusat gerakan kemerdekaan Indonesia. Jawa Tengah juga diiktiraf sebagai pusat kebudayaan Jawa. Oleh itu, pulau ini mempunyai pengaruh yang besar terhadap sektor sosial, ekonomi, politik di Indonesia. Slide ini menunjukkan satu gambaran sejarah di Indonesia. Kerajaan Hindu-Buddha telah muncul pada awal abad ke-4 dan berikutnya ialah contoh-contoh kerajaan Hindu-Buddha. Pada akhir abad ke-16, perkembangan agama Islam telah melampaui agama Hindu-Buddha, dan pada masa kolonial negara Portugis, Belanda, British telah menjajah negara Indonesia. Akhirnya, nasionalisme Indonesia mulai tumbuh di Jawa pada awal abad ke-20. Antara monumen yang penting di Jawa Tengah ialah Candi Borobudur. Candi ini merupakan monumen Buddha terbesar di dunia dan diiktiraf sebagai warisan budaya dunia sejak tahun 1991. Candi ini dibangun menurut Buddhisme Mahayana dan dibangun pada abad ke-9 oleh pemerintah Jawa dari dinasti Sanjaya dan Sanjaya. Candi Borobudur dianggap sebagai perwujudan kitab suci tentang Tuhan, kehidupan manusia, binatang, dan perwujudan Bodhisattva. Dan pembangunan ini mengambil masa selama 75 tahun. Bangunan ini selaras dengan konsep 8 jalan mulia yang terdapat dalam ajaran agama Buddha, dan dibagikan kepada 3 bahagian, yaitu Mana, Samadhi, dan Sila. Candi ini dijadikan sebagai bangunan Buddha suci dan tempat sembahyang atau beribadah bagi umat Buddha, dan sebagai tempat untuk menyimpan peninggalan simbol pemikiran Buddha dan pencerahan tertinggi. Tujuan menjaga peninggalan berkaitan kepercayaan ialah umat Buddha percaya bahawa hubungan antara awal si mati dan bahagian tubuhnya tidak dapat dipisahkan. Stupa di Candi Borobudur mempunyai makna sebagai bentuk pengakuan agama Buddha di daerah Borobudur, dan candi ini merupakan bukti penyebaran agama Buddha yang luas di kawasan ini. Candi Borobudur dibina secara bertingkat-tingkat dan mempunyai 3 tingkat atau 3 bahagian, yaitu kepala, badan, dan kaki. Kepala atau dikenali sebagai Alubahatu ialah bahagian di sini, melambangkan alam atas atau merupakan alam bawah dewa yang melambangkan kekosongan, kedamaian, dan ketenteraman alam spiritual tanpa hawa nafsu dan keinginan. Dan bahagian yang bawah kepala
ialah bahagian badan, yaitu rupa hatu melambangkan alam antara yang yaitu tahap manusia dapat menggalakkan keinginannya dan muncul kecenderungan mulia, namun mereka masih terpengaruh oleh karakteristik manusia yang khas. Dan bawah ialah bahagian kaki atau kamahatu melambangkan alam bawah, yaitu tempat manusia biasa. Ajaran agama Buddha yang terdapat dalam Candi Borobudur tidak hanya ditemukan pada tingkatan bangunannya, tetapi juga tersimpan dalam simbol-simbol yang terdapat pada relief patung Buddha dan stupa-stupa. Pertama ialah relief. Relief di Candi Borobudur memberitahu ajaran yang disampaikan oleh Buddha bahawa candi tersebut ialah tempat untuk belajar tentang kehidupan manusia. Relief tersebut mempunyai makna dan kisah tersendiri. Setiap panel mengkalungi berbagai bentuk seperti bentuk manusia, haiwan, tumbuhan, dan kenderaan dari masa lalu. Di bahagian tengah iaitu bahagian badan candi tersebut atau dikenali sebagai rupa hatu berisi 1,300 panel yang menceritakan tentang kisah-kisah agama Buddha, yaitu Lalita Vistara, Jataka Avanana, dan Lilith Kadayuha. Seperti yang terlihat di dinding Kamahatu, yaitu gambar yang saya sediakan ini, ada lilith yang menggambarkan bagaimana Buddha mengajar tentang hukum sebab dan akibat perbuatan baik dan jahat. Kedua ialah mudra Aja Buddha di Candi Borobudur. Patung-patung Buddha dibina di tingkat rupa hatu, yaitu bahagian badan candi. Bilangan patung Buddha semakin berkurang di bahagian atas. Terdapat 432 Aja Buddha di tingkat tersebut, dan terdapat 6 sikat tangan Buddha yang terdapat di Candi Borobudur, dan setiap jenis atau setiap sikat tangan Buddha melambangkan makna yang berbeza-beza. Ketiga ialah stupa di Candi Borobudur. Jumlah stupa adalah 73 dengan perincian 1 stupa utama dan 32 stupa di teras meningkat 1, 24 stupa di teras meningkat 2, dan 16 stupa di teras meningkat 3. Terdapat 3 jenis stupa di Candi Borobudur, yaitu stupa tanpa lubang, dikenali sebagai stupa utama atau stupa induk pada puncak Candi Borobudur. Stupa tanpa lubang ini ditafsir sebagai nirvana atau punca kehidupan. Dan kedua ialah stupa berlubang lebus atau ketupat. Bentuk ketupat adalah berkaitan dengan falsafah yang menuju ke tahap kesempurnaan. Dan ketiga ialah stupa berlubang segi empat, berkaitan dengan falsafah yang lebih sempurna daripada bentuk lebus atau bentuk ketupat. Monumen yang kedua ialah Candi Seoul. Candi Seoul hanya 800 meter di sebelah utara Candi Prambanan. Candi ini adalah kompleks candi Buddha kedua terbesar dan lebih tua daripada Candi Borobudur dan Prambanan. Candi ini disebut sebagai Seoul kerana memiliki 249 kuil atau candi, dan perkataan Seoul bermaksud beribu-ribu dalam bahasa Jawa. Candi Seoul dibangun pada abad ke-8 Masehi pada akhir pemerintahan rangkai Palang-Palang, iaitu kerajaan Mataram kuno, dan mungkin dipulihkan dan diperluas semasa pemerintahan rangkai Pikatan oleh seorang putera dari dinasti Sanjaya. Dan candi ini diangkat sebagai kuil Buddha Diraja kerana keanggoran dan luasnya kompleks candi tersebut. Dan struktur candi ini
mengalami kerusakan akibat gempa bumi pada tahun 2006. Pada masa itu, bingkai besi dipasang di 4 penjuru bangunan tersebut untuk menyokong dan menahan struktur kanti utama. Terdapat 4 pintu masuk di kanti Seoul, iaitu di sebelah timur, selatan, barat dan utara. Tetapi pintu masuk utama ialah di sebelah timur. Dan di setiap pintu terdapat 2 patung raksasa, juga dikenali sebagai patung Walabala, didirikan di sebelah kiri dan kanan pintu tersebut. Dan patung ini masih berdiri tegak dan utuh hingga kini. 249 buah kanti membentuk Mandala Warahatu yang melambangkan perwujudan alam semesta dalam kosmologi Buddhisme Mahayana. Dan terdapat kanti utama di tengah kanti Seoul, dan di sekelilingnya ialah kanti berwarna dan kanti penjuru. Kanti utama di kanti Seoul menghadap ke timur dan dibina dengan menggunakan batu andesi dan mempunyai 9 kubung dan masing-masing mempunyai stupa. Pada awalnya, kanti utama di kanti Seoul hanya memiliki 1 ruangan utama. Di pintu masuk di kiri kanan kanti utama dihiasi dengan kepala naga dengan bulunya terbuka lebar. Dan di pintu tersebut, pengunjung boleh memasuki ruangan tengah, iaitu bilik yang terbesar. Dan setelah diubahsai dan ditambah dijadikan 5 bilik, terdapat 3 bilik yang tidak bersambung dengan ruangan tengah, dan masing-masing memiliki pintu yang selebar 2 meter. Ruang utama di kuil ini memiliki pangkalan dalam bentuk bunga teratai, dan terdapat 1 patung Buddha setinggi 4 meter di atas bunga teratai tersebut. Tetapi patung Buddha tersebut sudah hilang sampai kini. Terdapat 8 kanti berapi di sekeliling kanti utama dan kanti berwarna barisan 1 dan 2. Dan terdapat 2 kanti api sudah rusak akibat gempa bumi tersebut. Dan di setiap kanti api terdapat platform batu yang setinggi 1 meter dan tangga untuk masuk ke dalam kanti. Dan terdapat ukiran di dinding kanti api, iaitu 1 ukiran tokoh lelaki berpakaian seperti patung dewa, dan tangannya memegang bunga teratai. Dan kubung kanti api berbentuk stupa, dan pangkalnya adalah daratan stupa. Terdapat 4 baris kanti sampingan atau kanti berwarna di sekeliling kanti utama dan di sekeliling kompleks kanti Seoul. Dan bentuknya hampir sama dengan kanti utama, tetapi dalam ukiran yang lebih kecil. Dan di barisan pertama terdapat 28 kanti berwarna, dan kedua 44, ketiga 80, keempat 88. Dan kesemuanya kanti tersebut tidak lagi sempurna kerana kebanyakan sudah rosak dan runtuh. Dan terdapat Buddha Acahayani di dalam kanti berwarna. Nama saya Bisinyi. Candi Gedong Songgong, nama dari Gedong Songgong itu sendiri diambil dari bahasa Jawa yang gendong dan songgong. Gendong yang berarti bangunan dan rumah, songgong adalah jumlah 9. Jadi candi ini memiliki arti candi yang berjumlah 9. Candi ini merupakan peninggalan sejarah Hindu yang terletak di Gunung Ungaran. Ditemukan oleh Raffles pada tahun 1804 dan diperkirakan dibangun pada masa Wangsa Syailendra pada abad ke-9.
Candi Gedong Songo terletak di ketinggian 1.200 di atas permukaan laut dengan suhu lumayan tinggi yaitu 19 hingga 27 Celsius. Dan candi ini berdasarkan penemuan patung dewa-dewa Hindu. Candi Gedong Songo ini pada mulanya dinamakan Gendong Pitoi oleh Rafa kerana pada saat itu hanya ditemukan 7 candi sahaja. Selepas ditemui pada tahun 1804 oleh Raffles, kira-kira 21 tahun kemudian, yaitu pada 1825, Van Braam menerbitkan penemuannya dan kemudian pada tahun 1865, Huppermans dan Friedrich membuat tulisan mengenai kawasan ini. Pada tahun 1910 hingga tahun 1911, Campbell melakukan inventory air di Candi Gedong Songo pada tahun 1916. Pemerintah Belanda secara rasmi meneliti beberapa bangunan dari candi di mana penelitian tersebut dilakukan oleh Dinas Purbakala Bedalan. Kemudian pada tahun 1928 hingga 1929 dilakukan pemugaran Candi Gedong 1, kemudian dilanjutkan dengan perbaikan pada Candi 2 pada tahun 1930 hingga 1932. Pemerintah Indonesia sendiri mulai mengambil alih dan melakukan perbaikan pada tahun 1977 hingga 1983, di mana dilakukan perbaikan pada Candi 3, 4, dan 5 yang dilakukan oleh SPSP, yaitu Balai Pelestarian Peninggalan Purbakala. Hingga pada tahun 2009, tempat ini mulai dirombak dan diperbaiki secara keseluruhan. Gambar ini ialah Candi Gedong 1. Kawasan pertama di Candi Gedong 1 adalah pintu candi. Bayaran masuk akan dikenakan. Harga yang agak berpatutan dan kerajaan dapat menyediakan dana untuk menjaga pemeliharaan dan kekukuhan yang indah. Di pintu masuk candi ini, bangunan gampuran yang disuguhkan mirip candi dan adanya tempat pentas. Kemudian di sampingnya ada kompleks Candi Gedong 1. Candi kedua. Kawasan Candi Gedong Songo 2 terletak kira-kira 5 meter dari Candi 1, candi pertama. Candi kedua sudah dapat melihat semua candi di sana. Terdapat 2 jalan untuk menuju ke candi kedua. Satu untuk pendunggang dan yang lain adalah untuk trek kuda. Candi ketiga berbeza dari sebelumnya. Untuk menuju ke kompleks Candi 3 tidak jauh seperti jarak candi pertama ke kawasan candi kedua. Di dalam kawasan ini terdapat 3 buah candi di mana candi ini mirip dengan candi yang ada di Dieng. Selain itu, terdapat beberapa patung seperti patung Durga, Ganesan, Penggawa Desa Siwa, Nandiswara, dan Mahakala yang terletak di sekitar 3 candi tersebut. Candi keempat. Candi keempat jauh dari candi ketiga dan memerlukan beberapa minit untuk berjalan di sekitar
mendata gunung untuk mencapai kawasan candi keempat. Manakala gedung 4 berada pada ketinggian 1.295 meter, gedung ini terdiri daripada 12 bangunan yang terbagi 3 sub kelompok. Sub kelompok pertama terdiri dari candi induk dan 8 candi sampingan. Sub kelompok kedua terdiri dari 1 candi sampingan dan sub kelompok ketiga terdiri dari 2 candi tambahan. Gambar ini ialah candi kelima. Jarak yang sangat jauh dari candi keempat untuk sampai ke kawasan candi kelima. Malangnya, bangunan kompleks di candi kelima musnah kerana alam sekitar candi alam semula jadi dan hanya ada sebuah candi kecil yang tersisa di tempat itu. Di gedung kelima terdapat candi induk yang diapit oleh reruntuhan candi pendukung. Lokasinya berada pada ketinggian 1.308 meter dan terdapat sebuah arca gandesa. Selain itu, terdapat juga pemandian air panas yang sumber airnya berasal dari kawasan pegunungan Ungaran. Tunggu Muda. Salah satu tempat atau monumen bersejarah di kota Semarang adalah Tunggu Muda yang terletak di jantung kota Semarang. Tunggu Muda ini terletak di kawasan yang berdekatan dengan bangunan bersejarah lain, yaitu Lawang Sewu Museum Mandala Bakti. Gedung pendarangan yang kini untuk kantung Pemkot Semarang. Di lokasi tersebut hanya merekam peristiwa penting selama 5 hari pertempuran di Semarang yang berlangsung pada 15 Oktober hingga 19 Oktober 1945, yang mana setiap tanggal 15 Oktober digelar rutin peringatan pertemuan 5 hari di kawasan Tunggu Muda. Kedudukan Tunggu Muda sendiri berada di titik pertemuan antara Jalan Protokol seperti Jalan Pemuda, Jalan Imam Bonjol, dan Jalan Dr. Sutomo, Mangkurat Sujipranata, dan Jalan Pandanaran. Tunggu Muda ini setinggian sebagai 53 meter dan dibina untuk memperingati peristiwa bersejarah perjuangan pemuda Semarang dalam mempertahankan kemerdekaan menentang tentera Jepun yang terkenal dengan peristiwa pertempuran 5 hari di Semarang. Sebagai bukti bahawa pada masa itu mereka dengan berani mempertahankan kemerdekaan negara yang baru beberapa minggu diumumkan di Jakarta. Bangunan bersejarah ini yang berdiri tegak dan masih kukuh adalah salah satu saksi kematian pemuda dan pejuang terbaik negara di Semarang. Pertempuran sengit di kota Semarang dan keberanian para pejuang Semarang sebagai digambarkan dalam diorama yang diukir di dasar Tunggu Muda. Salah satu pencetus pertempuran 5 hari di Semarang itu sendiri adalah pembunuhan wanita bernama Dr. Karyadi yang namanya sekarang diabadikan sebagai nama sebuah hospital di Semarang. Kematian Dr. Karyadi terjadi ketika dia hendak memeriksa tanggungan air ukal di daerah Candi Lama yang sekarang disebut tanggungan Sirenda yang dilaporkan diracuni oleh tentera Jepun. Ini membuat penduduk gugup sehingga tercetusnya perang di kedua-dua belah pihak. Selain itu, 8 polis
khas yang menjaga tangkungan air dan mereka diserang oleh tentera Jepun. Anggota polis ini ditangkap, diluncuti senjata dan disesak di ibu pejabat Kido Kutai di Jatigaleh. Kejadian ini mencetuskan keberanian para pemuda Semarang yang bekerjasama dengan Angkatan Darat BKA. Major Kido yang ketika itu menjadi pemimpin Jepun memerintahkan pasukannya menyerang pusat bandar. Dalam pertempuran 5 hari di Semarang, dari pihak Indonesia terdapat 2.000 orang yang mati dalam kejadian itu dan dari pihak Jepun sekitar 400 orang, kata pemerhati sejarah Semarang, Rukadi, baru-baru ini. Untuk memperingati pertempuran, pemerintah Indonesia membangun Tugu Muda di Semarang. Untuk tahap pembangunan monumen muda ini sendiri itu dilaksanakan pada 28 Oktober tahun 1945 dan dimulai oleh Gubernur Jawa Tengah Mr. Wongsonegoro. Wongsonegoro pada masa yang sama adalah tokoh yang meletakkan batu pertama untuk pembinaan monumen ini di dataran Semarang, yang berada di sekitar daerah Johar sekarang. Pada bulan November 1945, perang melancarkan Sekutu dan Jepun. Proyek ini diabaikan. Pada tahun 1949, Banda Penjelaras Pemuda Indonesia BKPI memulai pembangunannya kembali. Namun percubaan ini juga gagal karena kesulitan pembayaran. Pembinaan baru berjalan lancar ketika pada tahun 1951, Wali Kota Semarang Hadi Sorowadoyo membentuk Jawatan Kuasa Pembinaan Tugu Muda. Lokasi dipindahkan dari dataran utama ke lokasi semasa. Reka bentuk monumen itu dilakukan oleh Salim, sementara relief di bahagian bawah dilakukan oleh artis Hendro. Batu-batu diimpor dari Kaliurang dan Pakem, Yogyakarta. Pada 10 November 1951, batu pertama diletakkan oleh Gubernur Jawa Tengah, Brondaino, dan pada 20 Mei 1953 bertepatan dengan Hari Kebangkitan Nasional Tugu Muda yang dirasmikan oleh Presiden Soekarno. Monumen Tugu Muda telah mengalami beberapa penambahan, terutama di kolam dan kebun. Jadi, lebih cantik dan sesuai untuk mengambil gambar sambil menikmati pemandangan Bandar Lumpia. Kawasan Tugu Muda kini ditetapkan sebagai kawasan warisan budaya. Dan penetapan ini berdasarkan Peraturan Daerah Nomor 14 Tahun 2011 tentang Perencanaan Tata Ruang Wilayah tahun 2011 hingga 2031. Assalamualaikum, saya Farah Nur Ain binti Suhaimi akan meneruskan pembentangan dengan monumen yang seterusnya iaitu Candi Mendut. Candi Mendut ialah sebuah candi agama Buddha yang terletak di Desa Mendut, Kecamatan Mungkit, Kabupaten Magelang, Jawa Tengah di Indonesia, iaitu terletak beberapa kilometer dari Candi Borobudur yang paling terkenal di Jawa Tengah. Dilihat dari sejarah Candi Mendut memiliki kaitan yang cukup erat dengan Candi Borobudur dan Candi Pawon. Bila dilihat dari peta, posisi ketiga Candi Buddha ini membentuk garis lurus dari arah utara ke selatan. Dari segi pembinaan, candi ini dibina oleh Raja Dharanindra atau Indra dari Wangsa Shailendra.
Bukti pembinaannya tertulis di dalam Prasasti Karangtengah yang berangka tahun 824 Masihi. R. Swetmono melalui buku Candi Fungsi dan Pengertiannya mengungkapkan di prasasti tersebut terdapat penjelasan bahawa Raja Indra telah membangunkan bangunan suci bernama Krimat Venuvana yang bererti bangunan suci di hutan bambu. Menurut arkeologis J. G. DeCasperis, nama Candi Mendut dihubungkan dengan penamaan ala Raja Indra yang kemudian dijadikan nama desa lokasi candi tersebut. Sejarawan Slamet Mujana dalam buku berjudul Sriwijaya memberitahu bahawa Raja Indra tidak berbeza daripada Sri Maharaja Rakai Penunggalan, Raja ketiga Kerajaan Medang Jawa Tengah, atau yang kerap disebut sebagai Kerajaan Mataram Kuno. Kewujudan Candi Mendut yang dibina di zaman yang sama dengan Candi Borobudur ini bertahan hingga ke abad 10. Untuk berapa lamakah dan apakah sebab-sebab di sebalik keadaannya yang terbengkalai masih tidak diketahui. Tetapi pada tahun 1836, ia ditemui di sebalik pokok-pokok dan semak samun. Pakar arkeologis pun mula untuk sesi penstoran semula dan pada masa yang sama, tepat di sebelah Candi Mendut, terdapat sebuah vihara Buddha yang dahulunya merupakan sebuah biara Katolik yang tanahnya kemudian diagih-agihkan kepada rakyat pada tahun 1950-an. Lalu, tanah-tanah rakyat ini dibeli oleh sebuah yayasan Buddha dan di atasnya dibina vihara tersebut. Di dalam vihara ini terdapat asrama, tempat ibadah, taman serta beberapa patung Buddha. Dari segi bina candi ini, Candi Mendut berketinggian 26.4 meter. Bangunan ini sebenarnya diperbuat daripada batu bata yang ditutupi dengan batu semula jadi. Candi ini juga terletak pada sebuah tapak asas yang tinggi supaya nampak lebih hebat dan agung. Di atas tapak asas ini terdapat lorong yang mengelilingi bangunan candi. Tangga naik dan pintu masuk menghadap ke arah barat daya. Seterusnya, bumbung candi ini bertingkat 3 dan dihiasi dengan stupa-stupa kecil dengan 48 buah daripadanya masih wujud. Hiasan yang terdapat pada Candi Mendut merupakan hiasan yang berselang-seli, termasuk ukiran-ukiran makhluk kayangan seperti kera dan burung helang. Pada kedua-dua sisi tanggalnya terdapat ukiran timbul cerita Pancatantra dan Jataka. Dinding candi dihiasi ukiran timbul bodhisattva, antaranya Avalokitesvara, Maitreya, Vajrapani dan Manjusri. Pada dinding tubuh candi pula terdapat ukiran timbul Kalpataru, 2 malaikat Hariti, seorang saksi yang bertaubat lalu mengikut Buddha, serta Atawaka. Di dalam candi induk terdapat 3 buah arca Buddha yang besar, iaitu Arca Dhyani Buddha Cakyamuni, Arca Buddha Avalokitesvara dan Arca Bodhisattva Vajrapani. Di depan arca Buddha terdapat ukiran timbul berbentuk roda yang diapit oleh sepasang rusa, iaitu lambang Buddha. Kini, di hadapan arca Buddha terletak dupa-dupa dan keranjang untuk sumbangan. Jadi, para pengunjung boleh menyalakan dupa dan bersembahyang di Candi Mendut. Candi Mendut mempunyai sejarah yang cukup panjang dan memiliki banyak cerita di dalamnya.
Candi Mendut memang cukup unik bila dibandingkan dengan candi-candi Buddha lain di Indonesia. Keunikan Candi Mendut dapat dilihat dari ukuran arca-arca Buddha lain di Indonesia, khususnya candi di sekitar Jawa Tengah. Candi Mendut juga memiliki banyak relief yang menjelaskan cerita Jataka. Cerita dalam relief di Candi Mendut banyak yang menjelaskan hukum, sebab, akibat yang tentunya sangat bermanfaat untuk diketahui bersama. Relief ini juga tersebar di dinding Candi Mendut. Monumen seterusnya ialah Candi Ratu Boko. Sejarah Candi Ratu Boko merupakan salah satu candi terkenal yang terletak di daerah istimewa Yogyakarta. Candi ini terletak di Desa Dawing dan Desa Sambireja. Ia terletak di 19 km sebelah timur dari kota Yogyakarta dan 3 km sebelah selatan dari Candi Prambanan. Candi Ratu Boko merupakan jenis candi dengan corak Hindu dan berada tidak jauh dari candi-candi Hindu lain seperti Candi Palosan, Candi Sewu, Candi Kalasan, Candi Sambisari dan lain-lainnya. Candi Ratu Boko juga terletak di atas puncak bukit dengan tinggi sekitar 200 meter. Candi ini memiliki peranan yang cukup penting dalam penyebaran agama Hindu di Indonesia, khususnya di Pulau Jawa. Meskipun bernama Candi Ratu Boko, tapak ini sebenarnya tidak dapat disebut sebagai candi utuh kerana ia merupakan peninggalan sebuah istana atau keraton. Oleh sebab itu, Candi Ratu Boko kadang-kadang dikenali juga sebagai Istana Ratu Boko. Oleh sebab itu, Candi Ratu Boko kadang-kadang dikenali juga sebagai Istana Ratu Boko. Penemuan bersejarah Candi Ratu Boko ini bermula daripada orang Belanda yang bernama H.J. de Graaf. Beliau pada saat itu sekitar abad ke-17 mendapat informasi dari orang-orang Eropah yang berkunjung ke Jawa mengenai peninggalan sejarah yang menarik di Buku Harjo. Mereka mengatakan bahawa ada peninggalan keraton atau istana yang terletak di Buku Harjo. Nama Candi Ratu Boko ini diambil daripada nama seorang Raja Mataram yang bernama Ratu Boko. Candi ini diyakini merupakan peninggalan Istana Ratu Boko. Bila kita melihat sejarah Mataram kuno pada abad ke-8, Ratu Boko telah dipergunakan oleh dinasti Shailendra jauh sebelum Raja Samaratungga yang merupakan pendiri Borobudur dan rakai pikatan yang membangunkan Prambanan. Keturunan dinasti Shailendra yang menggunakan Ratu Boko pada waktu itu adalah rakai Panangkaran. Meskipun begitu, ada kisah lain yang cukup terkenal, iaitu kisah Prabu Boko yang menerangkan bahawa peninggalan bangunan istana ini adalah pada waktu masuknya agama Hindu ke Tanah Jawa. Sumber lain ada menerangkan mengenai sejarah Candi Ratu Boko yang merupakan prasasti Abhayagiri Wihara pada tahun 792. Prasasti ini ditemui di lokasi Candi Ratu Boko. Dan dalam prasasti Abhayagiri Wihara ini, ia disebutkan bahawa ada seorang tokoh yang bernama Tejah Purnapane. Tejah Purnapane Panamkarana atau dikenali sebagai Rajai Panangkaran, dan bangunan wihara di atas bukit yang bernama Abhayagiri Wihara.
Abhayagiri Vihara mempunyai maksud biara di bukit yang bebas dari bahaya. Kisah mengenai Raja Rakai Panangkaran yang mengundurkan diri sebagai raja pada waktu itu adalah bertujuan untuk mencari ketenangan batin dan memfokuskan diri dalam masalah keagamaan. Salah satu caranya adalah dengan membangunkan wihara yang dinamakan Abhayagiri Vihara pada tahun 792. Rakai Panangkaran yang beragama Buddha dan wihara tersebut juga digunakan sebagai tempat ibadah agama Buddha. Candi Ratu Boko ini berada di kawasan dengan keluasan sejauh 250,000 meter persegi. Dan sebagaimana disebutkan di atas, Candi Ratu Boko ini terletak di atas puncak bukit dengan ketinggian 200 meter. Candi atau Istana Ratu Boko ini memiliki cukup banyak bangunan, namun hari ini saja kawasan tersebut hanya merupakan sisa-sisa peninggalan bangunan keraton atau istana. Sekian saja itu daripada saya. Terima kasih. Candi Prambanan. Candi Prambanan ni merupakan candi yang terbesar di Indonesia, dibangun pada abad ke-9 Masihi. Candi Prambanan ni dikenali sebagai salah satu situs warisan dunia UNESCO ataupun dinobatkan sebagai candi yang mempunyai arkitektur yang indah. Candi ini juga dikenali sebagai Candi Rara Jonggarang yang berbentuk ramping dengan tingginya boleh mencapai 47 meter. Candi ini dipersembahkan untuk Trimurti. Trimurti ni adalah 3 kekuatan Tuhan dalam agama Hindu, iaitu yang pertama Brahma. Brahma ni merupakan dewa pencipta. Vishnu pula adalah sebagai dewa pemelihara. Yang ketiga adalah Siwa. Siwa ni adalah dewa pemusnah. Candi ini merupakan candi yang paling besar, terdiri daripada Candi Siwa, Vishnu dan Brahma dan candi yang lain-lain. Kompleks Candi Prambanan ini secara keseluruhannya berada di wilayah Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta, iaitu terletak di Dusun Karanggasim, Desa Boko Harjo, Kecamatan Prambanan, Kabupaten Selaman, Daerah Istimewa Yogyakarta. Kompleks candi. Pintu masuk kompleks bangunan ini terdiri daripada 4 arah, iaitu utara, selatan, timur dan barat. Bahagian hadapan bangunan ini menghadap ke arah timur, iaitu merupakan pintu masuk utama candi. Kompleks Candi Prambanan ini terdiri daripada candi-candi yang lain. Yang pertama, 3 candi Trimurti, iaitu Candi Siwa, Candi Vishnu dan Candi Brahma. Yang kedua, terdiri daripada 3 candi wahana. Candi wahana ini, yang pertama Candi Nandi, kedua Candi Garuda, yang ketiga Candi Ansa. Yang ketiga pula, terdapat 2 candi apit. Candi apit ni terletak di antara barisan candi-candi Trimurti dan candi wahana, iaitu di sisi utara dan selatan. Yang keempat, mempunyai 4 candi kelir. Terdapat di 4 penjuru mata angin, tepat di pintu masuk halaman ataupun zon inti. Yang kelima, terdapat 4 candi patuk. Candi patuk ni terletak di 4 sudut halaman dalam ataupun zon inti. Lepas tu yang keenam, terdapat 224 candi perwara. Candi perwara ni tersusun dalam 4 barisan yang teratur dengan jumlah candi dari merupakan yang mana lapisan pertama sehingga ke lapisan keempat. Lapisan pertama ni ada 44 candi, lapisan kedua terdapat 52 candi, lapisan ketiga ada 60 dan lapisan keempat ada 68 candi. Seterusnya ialah relief di Prambanan. Relief yang pertama ialah relief Ramayana dan Krishnayana. Relief ni berkisah seterusnya ialah relief Prambanan dan relief
Seterusnya ialah relief di Prambanan. Yang pertama ialah Ramayana dan Krishnayana. Relief ini diukir pada dinding sebelah dalam pagar sepanjang laluan galeri yang mengelilingi 3 candi. Relief ini dibaca daripada kiri ke kanan. Relief Ramayana ini menggambarkan bagaimana Sinta, iaitu isteri Rama, diculik oleh Rawana, iaitu panglima bangsawan Wanara. Hanuman datang ke Alangkah untuk membantu Ramana mencari Sinta. Kisah ini juga ditampilkan dalam Sindatari Ramayana, iaitu penggelaran wayang orang Jawa yang ditunjuk secara rutin di panggung terbuka Trimurti setiap malam purnama. Latar belakang panggung Trimurti ialah pemandangan megah 3 candi utama yang disinari oleh cahaya lampu. Seterusnya, yang kedua ialah relief Lokapata, Brahmana dan Dewata. Terdapat 3. Seterusnya ialah relief Lokapata, Brahmana dan Dewata. Terdapat arca-arca dan relief di bahagian panel naratif, dan di atas tembok terdapat bahagian candi yang menggambarkan para dewata dan resi Brahmana. Arca-arca Dewa Lokapata dan Sugawi yang menjaga penjuru mata angin terletak di Candi Siwa, manakala arca para Brahmana terletak di Candi Brahma. Di Candi Wasnu terdapat arca dewata yang dikelilingi oleh 2 aspara atau bidadari dari kayangan. Seterusnya, relief yang ketiga ialah Singa dan Kalpataru. Terdapat pada dinding luar bahagian Candi Prambanan. Ia dihiasi oleh barisan ceruk yang terdapat arca singa, iaitu diapit oleh 2 relief yang menggambarkan pohon hayat Kalpataru. Pohon ini dalam mitologi merupakan pohon yang memenuhi harapan dan keperluan manusia. Pola singa yang diapit Kalpataru ini adalah pola khas hanya ditemukan di candi ini kerana ia disebut panel Prambanan. Ini ialah Candi Sukuh. Candi Sukuh ini merupakan candi Hindu pada zaman Majapahit yang terletak di Jawa Tengah. Candi ini berada di Susun Sukuh, Desa Bejo, Kecamatan Nagoyoso, Kabupaten Karangayana, Provinsi Jawa Tengah. Lokasi Candi Sukuh ini terletak di jering kaki gunung Lawu pada ketinggian lebih kurang 1186 meter dari permukaan laut. Bangunan Candi Sukuh cenderung mirip dengan peninggalan budaya Maya di Mexico ataupun peninggalan budaya Inca di Peru. Struktur ini juga seakan-akan bentuk piramid di Mesir. Warna candi ini menjadi hal yang kontroversi kerana terdapat beberapa arca ataupun batu yang menggambarkan alat reproduksi manusia. Selain itu, Candi Sukuh ini terkenal kerana berbeza dengan candi Hindu pada umumnya. Bentuk candi ini adalah trapezium dan mirip dengan candi peninggalan suku Maya. Keunikan dapat menjadikan candi ini sebagai candi yang menarik di wilayah Asia Tenggara. Pada tahun 1995, Candi Sukuh ini diajukan ke UNESCO sebagai salah satu warisan dunia. Seterusnya, Candi Sukuh ini terdapat 3 teras. Pada teras yang pertama, iaitu Gapura Utama. Gapura ini ada sebuah relief raksasa, iaitu raksasa Gapura memangsa manusia. Pada bahagian sebelah kanan pula terdapat relief berbentuk gajah yang menggigit ekor. Seterusnya, teras yang kedua. Teras yang kedua ini sudah rosak. Di sebelah kanan dan kiri pula terdapat patung penjaga pintu ataupun dawar pala. Pada gapura ini terdapat sebuah Chandra Sakala dalam bahasa Jawa berbunyi Wiku Anut Bunut yang bererti gajah peneta yang menggigit ekor. Seterusnya, teras yang ketiga. Pada teras ketiga ini terdapat beberapa panel relief di sebelah kiri serta patung-patung sebelah kanan. Kemudian pada bahagian kiri Candi Induk terdapat relief yang menceritakan mitologi utama Candi Sukuh. Terdapat beberapa urutan relief pada teras ketiga ini, iaitu panel pertama. Relief ini menggambarkan sedewa yang sedang duduk dan diikuti oleh seorang punakawa ataupun pengiring. Pada bahagian hadapan terdapat seorang tokoh wanita, itu Dewi Durga, yang juga disertai oleh seorang punakawan.
pada panel kedua ialah pada relief kedua ini terdapat Dewi Durga yang telah berubah menjadi seorang raksasa dengan wajah yang mengerikan. Dua raksasa ini merupakan Kalataka dan Karanijaya. Ia merupakan jemaah bidadara yang dikutuk kerana tidak menghormati dewa sehingga harus terlahir sebagai para raksasa yang berwajah buruk. Lukisan mengerikan ini kelihatan menunjuk tempat pembuangan para dewa yang diusir dari syurga kerana melanggar perintah. Terusnya adalah panel ketiga. Pada bahagian ini digambarkan bagaimana sedewa bersama punakawannya semua berhadapan dengan petapa buta bernama Tambapreta dan puterinya Nimpadapa di Padapaan Paranggalas. Sedewa ni telah menyembuhkan buta mereka. Seterusnya pada panel keempat terdapat sebuah adegan di sebuah taman indah memperlihatkan sang dewa sedang bercengkam dengan Tambapreta dan puterinya Nimpadapa serta seorang punakawan di Padapaan Paranggalas. Tambapreta berterima kasih dan memberi puterinya kepada Sedewa untuk dinikahi. Pada panel kelima, panel ini menggambarkan adegan adu kekuatan antara Bima dan kedua raksasa Kalantaka dan Kalanjaya. Relief ini menunjukkan salah satu dari kedua raksasa Bima dan kekuatannya yang luar biasa sedang mengangkat raksasa tersebut untuk dibunuh dengan kuku. Sebagai kesimpulannya, candi ini merupakan sebuah bangunan keagamaan tempat ibadah perlingganan purba yang berasal dari peradaban Hindu-Buddha. Bangunan ini digunakan sebagai tempat punyaan dewa-dewi ataupun memuliakan Buddha. Pada abad ke-7 sehingga awal abad ke-8 di Jawa Tengah terdapat sebuah kerajaan Hindu bernama Kalinga. Sebahagian besar penduduk Jawa Tengah beragama Islam dan tetap mempertahankan tradisi kajawin yang dikenali sebagai istilah abangan. Agama lain yang dianut oleh mereka ialah Protestan, Katolik, Hindu, Buddha dan kepercayaan yang lain-lain. Pada masa ini, sebahagian besar candi di Jawa Tengah dibangun. Oleh itu, kerana candi-candi itu di Jawa Tengah bahagian utara pada umumnya adalah candi-candi Hindu dan di wilayah selatan pula adalah candi-candi Buddha. Kedua-dua wangsa yang berkuasa di Jawa Tengah tersebut akhirnya dipersatukan melalui pernikahan rangkai pigatan pada tahun 838 sehingga 851 Masihi dengan Paramadowardhani, iaitu putera Maharaja Samaratungga dari wangsa Sailendra. Sekian saja pembentangan daripada kumpulan ini. Sekian, terima kasih.